lagi dengan Kenji. Video kali ini kita akan memperbarui Zitro Kenji Abstract. Nah, kita spek sini. Dulu ya. Oke, sudah ada spek kotor. Saya akan jawab ini. Bisa, oke? Dari lalu kan kalau pakai tablet gue guys, nggak bisa dia, nggak bisa setting gue, susah. Kita aja, oke? Ini sama ini, dalamnya gue terbaruin juga, coy. Belum ini yang lama dulu, soal situasi yang lama jadi gue nggak bisa. Itu sudah baru teman-temannya, tadi itu agak susah. Tadi ini sebetulnya susah banget. Jangan udah bos. Kasih undangan. Nah, sudah. Hey. Sudah. Oke, maaf. Ya, terus setiap hari ya guys. Ini namanya tenang. Kalau nggak ada betul aku tuh ke mana gitu, oke? Aku bisa lihat video, tapi aku susah. Ini seperti gaming, tapi gue lagi ada ibu. Nah, gue ada sini. Oke, yuk langsung kita perbarui untuk Zitro Kenji Abstract. Sini dulu ya, silakan. Bye. Oke. Bentar. Oke, langsung ke bawah aja. Dari sini. Langsung dulu. Dan ke tasnya. Oke. Tas. Kita masuk aja. Ini tutup apa buku? Ini gue angkatin aja ya guys. Ini gue angkat. Itu kan
kosong tapi lagi dari sini di 8 kali dan 8 lagi dekat dari sini nih akan kerja sendiri dari bantu ada yang lagi kertas kalau di ini langsung terus aslinya gitu guys. Jika kalau suara gue kedengeran banget karena gue ini ada di jadi posisi gaming gue itu di ruang tamu. Kamar gak punya, itu cuma kasur. Semua kasur. Warna luas. Coba apa? Sini gelap, sini gelap, sini gelap. Pada terus, komentar bapak gue, terus. Wah, dalam apa kak? Nanti kalau mati gue lanjutin ya guys ya. Gede ini mau putih ini juga guys di sini ada yang kerjakan videonya terpisah. Video terpisah biar uploadnya itu gampang, gak perlu acak-acakan. Nah itu tambah 2 nanti ya, dia kan ngasih tulisan atau tambahan 42. Oke, aduh senangnya ini ya masih di depan ini masih di depan sini aja juga. Terus jadi simpennya itu di belakang. Ini gue putih-putih gak bisa. Dah, ya bisa. Kasih YouTube. One. Satu lagi setelah sini lagi. Itu cuma uploadnya itu cuma pinjaman kan. Kalau pinjaman maksudnya ini bekas. Aduh, sakit sahabat-sahabat. Apa tadi?
belakang. Di belakang sini kan belum ada. Enggak, belum ketutup banget. Kita kasih oke. Depan bos. Oke. Tuh, tayo. Sudah. Oke, aku rasanya nanti kelip-kelip. Gak bisa. Terus kasih urut. Maaf banget kalau agak nggak terlalu semangat. Kita langsung kalau keluar habis kita pilih belakang dan melakukan buka rekaman. Kalau saya sih bisa. Tapi nggak bisa bos. Dia mau masih tidak. Jangan kayak gitu lah. Aja. Ini juga punya aku lagi suka trikoleng ketika aja cuy ayo oke ini sudah tutupin masih tutupin sudah nggak kelihatan banget terus ya ada di sini ada gebrak-gebraknya ini lagi semat. Oke, langsung ditutup. Sahabat dan mungkin segini aja ya guys. Sekian dari Ganjar Puska, jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian. Dan klik notifikasi videonya. Oke, bye bye.